Aitäh kutsumast. Mul on väga hea meel olla oma töödega siin seina peal. Ja need tööd on viimase aasta looming umbes. Nii et ma täpselt aasta arvu ei oska öelda, aga ma arvan, et see oli karantiini aegu, kui oli korona karantiin, et kui sa kõvasti stuudios istutud. Ja need tegelikult sai valmisid Jamaica stuudios, kus ma enamus aja elan. Ja ühtlasi teen ka Jamaicalt Raadio 2 Bashment FM saate jaoks reggae saateid. Nii et ma olen selline kunstnik, kes on juba üle 20 aasta DJ-indusega tegelenud raadiosaadet ja ühtlasi ka siis maalin ja graafikat teen. Siin on siis seina peal sellised asjad nagu Brasiilia ja Hondurase ja erinevate maade kohvi ovakotid, mille peale ma olen trükkinud, teinud monotüüpiat ja stensil stiilis tehnoloogias nagu lehetrükki ja siis olen ühtlasi akrüülidega hiljem juurde maalinud. See on siis nagu kohvi temaatilised, noh, ma kutsun seda G-kohvi, eks? G-punktile jääd üles kohviga iga hommik. Nii et see on selline. Ja siis siin on need väiksemad tööd on inspireeritud muusikast, kuna ma olen DJ, siis vinüülplaat, vinüülplaadi formaat on mulle väga tähtis olnud ja need ongi täpselt siis LP 12 tollise vinüüli suurusega teosed. Ja nende tehnoloogiaks on monotüüpia, kus ma olen kasutanud kanepi lehti Jamaical ja ühtlasi siis hiljem olen maalinud sinna peale akrüülidega. Ja siis on tekinud selline rütmika ja meeleolu ja üldiselt ma proovin teha kunsti nii, et mul ei ole halb tuju, kui ma seda teen, et halva tuju ma jätan nurka. Oho, ei, no ikkagi, no elu minu ümber, et ma olen küll aru saanud, et ma mõtlen küll, et ma oleksin oma ajuga nagu Antarktikas näiteks, aga ikkagi keha on füüsiliselt siin ja siis ma ikkagi teen seda, mis minu ümber on kuidagi, mis mind mõjutab või millega ma hetkel tegelen. Nii et see näitus on siis nagu Jamaica loodus, muusika, rütmid, värvid, kõik sellised asjad, need on mind nagu mõjutanud ja siis ma olen need asjad proovinud panna 2D, 3D visuaali siia. Kultuur isenesest nagu sõikane. Mulle väga meeldivad lõhnad näiteks, kui lilled õitsevad või linnud laulavad. Ja on üks lihtsad asjad ja need asjad kõik nagu lähevad kuidagi sinna. Et ma ikkagi maalin loodust. Väga hästi, noh, mis ma arvan, mulle meeldib, et jah, seal ei ole vahet nagu, et ta nagu peab olema sobima su teostega ja minu teostega sobivad ükskõik, mis seinad tegelikult ma arvan. Ja noh, siin on nagu äge vaheldus, et ei ole alati ka valge galerii sein, et see on nagu lahe ja noh, see on nagu eriline, noh, et ma arvan, et te ju lubate ka värvida aegalt galerii seina teist värvi vastavalt kunstnikule, nii et noh, minule tundus see lilla ja hall sein siin väga sobivalt, nii et see jäi selliseks, et mulle meeldib. No, ma natuke usun numbritesse, et ma olen natuke numeroloogist või kuidas seda öeldakse, numbri uskuja natukene. Ühesõna, ma tahan millegisse uskuda, ma arvan, et võibolla ei usu ka Jumalasse ja võibolla, noh, ma usun elusse isenesest, nii et elu nagu on kuidagi muutuvuses, nii et, aga, noh, mulle meeldivad ka need numbrid, eks nendega mängida ja mul on millegi pärast viimase ajal siuke tunne, et number 4 nagu oleks õnne number. Et see oleks nagu 4 ilmakaarde ja siis sul on kuidagi mingi siuke tunne ja siis ma selle 4-aga saab mängida igatpidi, sa võid panna 4x4 on 8 ja nii edasi 12 ja jagada seda ja 2 võiks olla ka vabalt 4 kui korda 2-ga ja noh, see on lõputu teema, see numeroloogia, sa võid igatpidi väänat ükskõik, mis numbri, isegi 13 on tegelikult 4, sellepärast 1 plus 3 on 4 on ja nii et lõpuks sa võid aga mulle meeldib nende asjadega mängida vahest ja siis ma, noh, vahest selle järgi võtan näiteks formaadi. Mõnikord on mul, ükskord oli mul teose formaat 44 x 44 sentimeetrit. Aga noh,
Nüüd ma elan enamuse aja Jamaikal, nüüd ma peaks tollidesse selle ümber panema, eks? Et siis oleks selle teised numbrid juba. Aga noh, see ongi huvitav mäng, eks? Et selle järgi olen formaadi võtnud. Vinüülplaadi formaat mulle meeldib, eks? Nagu see siin, et sellega ma olen harjunud ja mulle tundub, et see on see õige formaat, mida on mõnus käes hoida, mis mahub seljakotti, mida on mõnus keerutada, kui plaati keerutad, et see on äge. Et see on, selle järgi ma valin võib-olla formaadid, ja et ükskord valisin formaadi selle järgi, ma mäletan, et mahuks autouksest sisse. et kuidagi mõtlesin, et mul on nagu teatud, no see oli juba 10 aastat tagasi, aga ma mõtlesin, et mul on teatud hulk töösid. Ma hakkasin mõtlema formaati, et mis formaadis ma võiks neid maali või asju teha. Ja ma mõtlesin, et kui on noh, nii palju suurem ja sulle mahu tavad, see sõidu autos, see on ka ikka nadi. Ja siis ma ikkagi just vaatasin selle järgi, et ikkagi mahuks normaalselt uksest sisse, et ma juba selleks kaubikud tellima, et need teosed liigutada. See on ainult võib-olla vahe nii palju, eks. No mingid sellised asju vahest vaatan näiteks. Ja kuna ma olen alustanud puu lõike nagu graafikuna, siis seal on juba palju ette planeerimist tegelikult. Sa juba mõtled, kuidas lahutada alguses puuplaadid eraldi värvideks ja siis sa planeerid seda tulevikku, missuguse paperi peale sa trükid, kuidas seda trükid, mis värvid kombinatsioonidega. Ja siis hiljem sa pead mõtlema, kuhu sa selle paperi paned, missuguses raami ja nii edasi. Nii et, ja seal on ka väga huvitav, et kui paar senti mööda paned, maksad ennast haigeks, et mingit teatud raame saada näiteks. Nii et, no jah, formaat on nagu tähtis, ma proovin seda läbi lõpuni mõelda, aga vahest on ikkagi keeruline, noh, võib-olla kliendi jaoks leida ideaalset formaati alat, sest kliendil on ikka need koduseinad, kodu asjad mingid imeliku formaati, nii et, no siis on vaja loovalt läheneda, et tegelikult, noh, suurde seina võivad ka väikesed tööd minna, mitu tükki lihtsalt. No materjal on ka, no, et kuna mulle puit väga meeldib, eks, ja nüüd noodusikud asjad, et siis no, ongi mul ühed tööd siin tehtud vineeri peale, mis minu arust on siukene asi, mis säilib igavesti. Ja siis mulle meeldib ka lõuend, nüüd tugevad materjalid, et no, see materjal peab olema nagu sama kvaliteetne nagu see tegevus, mis ma seal peal teen, et kui see materjal oleks mingi odav, Hiina plastmass näiteks, mis võib-olla kõduneb 5 aastaga õhus juba ära isenes, siis see on halb materjal, aga kui see on, ma ei tea, Saksa plastmass, mis säilib 100 aastat kunagi kõduneks, on ju, et siis see on, noh, et noh, see materjali valik peab ikka olema väga õige ja noh, ma mäletan graafikuna just eriti puulõike, et sul peab olema ikka see õige trükipaber. Lihtsalt tavalise on ju selle printeri paberile peale ei trüki midagi, et see paber on nii tähtis. Noh, siin on isegi paberi fanatid, noh, paper, noh, siis teatud seltskond ainuüksi kogub paberi, noh, et teatud paberi peale tehtud asju näiteks, nii et see paberi teema, materjali teema võib olla väga tähtis, et ja mina, mulle ei meeldi teha materjali peale, mis ei meeldi mulle, mis on ebameeldiva lõhnaga näiteks või mõnikord on mõni sünteetiline lõuend või lõuendilaadne mingi trükk, lõuendi mingi öeldakse, et see on lõuendi printa. Tegelikult vaatad ligemalt, see on plastmass ja lõhnab juba nagu plastmass. Mulle ei meeldiks sellest asja koduseinab loida, ütleme ausalt. Et mina hoiaks nagu originaal asja, noh, päris asjad on vinased liidud ja asjad, et see materjal on väga tähtis kindlasti. Pealkirjad. Noh, pealkirjad tekivad siis, kui see töö on lõpuks valmis. Ega ma olen sükka tunne, et ma ei tea alguses täpselt, mis see pealkirj on. Et ma ei tea isegi, mis moodi ta lõpeb. Ja ma ei tahagi tegelikult teada. Et ma tahaks, et see on, muidu oleks nii igav, kui ma teaks, kuidas see lõpeb. Nii et ma ei tea, kuidas see lõpeb ja siis lõpus ma saan anda pealkirja, kui ma tean täpselt, mis see on. Et mingi algne idee on küll, jah, et on võib-olla, ma teen seda komplekti näiteks niisuguse kohvi või niisuguse teemal, jah, aknad kohvi maailma, eks, või midagi sellest, aga noh, ja võib-olla sellest tulevad ka pealkirjad lähtuvad võib-olla midagi kohviga, eks? Aga see on ka kõik edasi, hakkab mingi muu asi mängima siin. No, see võib olla kohvi kolmnurk näiteks või kohvi armastus ja miljon muud vastutust võib olla see pealkirja. Nii et, ja ma arvan, et pealkirja on tähtis. Et ta peab nagu midagi kõnetama, on ju, seletama seda lahti. Aga mulle ei meeldi jällegi pikad pealkirjad. Ja väga lihtsalt põhjusel.
Et jube kehva on neid trükkida pärast ja igasugust silte teha ja kui see on ikka jube pikad pealkirjad, mis võibolla seletavad kogu teose lahti, aga noh, ikka jube kehva on selle pealkirjaga toimetada igal pool, pärast igal poole mingi näitustel, mingid listides, kas või JPG failina kuskil kirjutada üles, mis kuradi töö on, see on tohutu vaev. No, et selles mõttes ma alati proovin panna ühesõnalisi pealkirju kui võimalik, eks? Et, aga noh, jälle mulle ei meeldi numbri pealkirjad, nagu mõni kunstnik teeb, et mul on teos, ma ei tea, üks, ma ei tea, kaks ja nii edasi. See on ka minu arust nagu, noh, numbrid üldse nagu on, noh, mõtlen teema, mis on kahtlane. Et, et kuigi ma olen fänn, aga ta on nüüd kahe otsa kui see.